Longtrai Valley Dolai Tripura bai khopjak 48 Koromsora Monu RD block o kaitham sanmung sanwi Tipra Mothani bwkhaktwi deputation yapharkha BDO ni thani. O kaitham sanmungo tongkha Kokborokno Roman script bai swinani tei dakti dakti village committee election khainani tei ADC rokni samungrokno dakti dakti khaina bagwi. O deputation o phai manjakphaikha 48 Koromsorani MLA Poldangsu, MDC Dhirendra Debbarma, Dolai District Tipra Mothani President Ratish Tripura tei Block President Abhijit Tripura no khobwi juda juda adongrok. Nongni news media rok tini ino phai manjakphamani bagwi. Chwng tini ino muloto chaita demand, chaita dabi no twiwi 48 Koromsora Tipra Mothani party ni torof wngwi Monu RD block o BDO saheb no chwng chaita demand no twi chwng koklam salaikha. O chaita demand ni bisingo wngkha, poilano tongo chini je chwng joto saimano bigoto je 2021 sonono village council election jeta nirbachon chongmari obo 2021 ni March mas ni 7 tarik no tenure paijak. Oboni pore o High Court porjonto rai rokha, High Court ni Chief Justice porjonto verdict rokha je o village council election khlaina bagwi. To o village council election khaiyani bagwi tini bibhinno VC-o prottonto onchol chini je bishesh khe jara jumia poribar, jara gorib sreni borok, BPL tini Antyodaya sreni borok, bok tini village ni je panchayat ni je subida mannani obo theke bonchito. To kajei chwng obono demand khaikha dakti dakti village council election khai jate panchayat susto bhabe porichalona khaina bagwi. Ditiyoto wngkha chini je bibhinno VC-o je fund phaimani je rang je funding phaima rok obo sothik bhabe jate jonogon jate sothik bhabe o funding rokno manna bagwi chwng obono sakha. Tritiyoto tongo je chini je Roman script jeta Kokborok language no Roman script khlainani hinwi totkalin 1967 sonni simino andolon khai phaimani bhasha andolon. Tini chini lai thanai chini Shyamacharan Tripura songni netritwe je bhasha andolon khai phaimani je Roman script no twi 2006 sono bo Pabitra Sarkar no twi kaisa commission khaikha, bhasha commission. Bibhinno school college o thangwi oro je chhatro chhatri rokno tini survey khai swijaka je maximum 80% no Roman script no naio. Kintu tini 2023 obdi o Roman script je English bai chalu khlaiya, tani bai khlaiya, Rajya Sarkar oboro oti sottor chwng obor dabi khaio Roman script bai jate Kokborok language no bibhinno school, bibhinno examination center obo porichalona khaina bagwi. Ar 4 number o tongo chini je agami dino je chini je village council je election khaiya hingkai obo chwng agami dino chwng sudu BDO office ya, sara Tripura rajyo no chwng ekta brihottor andolon choba, dorkar nang hingkai lama andolon, rel roko andolon chwng obo khaina thango. To chwng o BDO saheb no chwng o muloto chaita demand no chwng sai kok roi subka. Tini bisalaino tini bo obono bo puchana bagwi.